Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat sebuah mesin rontok pinang. Nah, ini dia rangka dari mesin rontok pinang. Untuk kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu dan tekan ikon belnya. Oke, ini dia mesin rontok pinang yang saya buat. Ini sekitar 60% sudah jadi sudah bisa kita gunakan untuk merontok pinang. Jadi di sini saya membuat mesin hanya untuk merontok pinang yang kering saja. Jadi pinang yang basah harus dijemur terlebih dahulu. Mari kita lihat hasil dari rontokan pinangnya, dan ini dia hasilnya.